Pamiarsa, kantos mangkin pandemi COVID-19 kantun ngalimbak. Perekonomian taler durung sida ngalimbak. Sektor pariwisata sane dahat kaandelang pinaka silih tunggil baga sane keni wesanan inucap, utamanyane majeng Provinsi Bali. Kaaptiang kahanan puniki kadadosang galah antuk medalang inovatif sajeroning ngruruh selah anyar. Ring masan meweh sakadi mangkin, UMKM kadadosang pangaptin miwah selah anyar ring tengahing kahanan industri pariwisata sane kantun kaon. Punika taler kasumakenan saking pelaku usaha antuk ngruruh pamargin selah anyar. Pinaka angga pariwisata sane rauh mangkin kantun ngraksa ring tengahing pandemi, malarapan mungkah usaha kuliner inggih punika Putu Doni Satria Putra maosang, galah puniki kanggen antuk nglimbakang hobiipun mangda sida ngasilang jinah. Kahanan punika taler kanggen peplajahan mangda mapikenoh, tur mangda nenten banget ngandelang sektor pariwisata, nanging ngawit ngutamayang bisnis lokal. Kasumakenan ring sajeroning napi sane kalaksanayang miwah nenten lali nganutin protokol kesehatan. Di masa pandemi ini, marilah kita berkreasi, tunjukkan hobimu, lebih enak bekerja menghasilkan dengan hobimu, kan seperti itu. Menekankan bahwa marilah pemuda, seorang pemuda Bali bangkit, ayo kita belajar dari sekarang bahwa kita pariwisata, jadikan pariwisata nomor dua, mari bisnis lokal yang pertama. Berkreasilah untuk menghidupi dirimu sendiri, terutama dengan hobimu yang menghasilkan. Kaaptiang malarapan rasa sagilik saguluk samian angga, sida nincapang pamargin protokol kesehatan tur kahanan jagate sida mawali degdeg. Putu Ratna, Bali TV.